yokwenza i-training khona. Le training ke babezawuyenza ibizwa into yobana i-Campus Missionary Training Program. The training yayizawuthatha I think approximately 3 months e-USA. So bemfile ke bafika e-US bagrupishwa ke into yobana abanye sibabhukishele kule ndawo abanye kule ndawo banikwa neemoto zobana yonke lento bakwazi uyenza, because I think kwalapha babeza ku trainer abantwana be-refugees on being i-missionaries nabo. So kwakufuneka babe ne-transport apho bakhona. Right, ekufikeni kwabo ke nasegroupishweni kwabo yena alaliswe egumbini lakhe nomfana okwakuthiwa nguSamuel. Samuel ke yena wayena 20, una 23, uPhilip Samuel una 20. Balaliswe ke egumbini eliyi-1 bobabili. Abake kabeni kothuba kwacaba uPhilip lo uzikhona into ezimano yayo ngoSamuel, because uSamuel 1 wayeyi-bad listener, 2 uslow, 3 uslow editing. So ucaba ezi zinto ziyamphazamisa, ziyamanoya ngoSamuel lo, to an extent that bahamba kwacaba uyadineka nothetha naye. Wayengumntu omshashalazayo makuba kutheni ungakwazi uthetha, kutheni ungakhawulezisi, kutheni ungakhawulezi ucinga. So yonke into iyamanoya about this guy. To an extent that bade kwacaba akukho sekho communication anymore between the two of them. Yamhlupha ke le nto Samuel, because kaloku okusalayo akazenzanga. Ngenye imini ke uSamuel azothi kuPhilip lona, ndiyacela manje into yobana before sibe siyaphuma sibheka emsebenzini ingaske siqale sithandaze kuqala. Othuke ke uPhilip lo mhlambi ke into bebengayenzi kuqala imothuse ke lo uPhilip, but anyway avome. So athanda xa kuthandazwa ke kuzamane kuthandazwa uSamuel lo, thandazo kuSamuel ngale meeting yokuqala. Umthandazo wakhe uthi, ndiyacela bawo, oh please Lord help me not to hate uPhilip. So ndiyacela bawo ndenze uba ndingamcakeli uPhilip. Mothuse ke nalo mthandazo wakhe, but engqondweni kaPhilip abe nento yobana ayishe inoba ngendlela ndicinga ngayo afuna into yobana siphinde sithethe sivane. Hayi ngabe namsebenzi. Second day xa bephinda bephuma phinde bathandaze. Aphinde uSamuel athandaze kwalo mthandazo yi-1. Third day phinde uSamuel athandaze. Iphinde kwale uPhilip ucaba nayo iyamphazamisa, iyamanoya into yobana nisenza le nto. Ilithi ke ibali ngale mini ke ngoku baphumile bahambe bayokwenza ke lo msebenzi wabo bejayivile ke njalo. So on their way back emsebenzini badiniwe ke ngoku, because kaloku iyadina le nto bayenza. So on their way back from lo msebenzi bafumana ingozi yemoto, because kucaba baye bawuzele endleleni nomyozela kuqhuba ke uPhilip lo. So bafumana ingozi yemoto. Imoto was beyond repairs, but bona baphila, baphuma bengenaso nditsho nescratch. So kuthiwa bathe kufikweni kwabo erumini yabo, kuthiwa zange balibazise, bafika and they fell on their knees and thank God for their life. Kuthiwa ke uPhilip lo yena felt ashamed ngoba usuka all the way from South Korea esiza e-USA to share God with others, but instead waye wafocusa kuye ngaphezu kwento yonke. So the mission trip to USA marked a turning point for Philip. Kuthiwa baye yaye yaphela ke i-3 months yabo yohlala eLondon, yohlala e-USA, babuyela ke back emakwabo. So ekufikeni kwabo ke ingulo muntu masiza kwenza testimony about experience yakhe athe wayifumana apho bebekhona. So kuthiwa uPhilip umuntu uzawubhala phansi ubana this is what had happened,
Kuthiwa uPhilip list yakhe was filled with I did this, I did that. Ayikho into eyayidibenisele noYesu kwinto wayebhalile. To an extent that wadeske waqonda mandiyitshintshe mandiliste ndiyibhalayo. Wayitshintsha. Ekuyitshintsheni wakhe yathi, God used me, a weak and proud person, but he used me. So uPhilip ke in all uye wafunda kule experience yakhe. And ke ngoku one of izinto okanye a few things lessons ayewazifunda apha. Oyokuqala was humility in mission work. Philip realized that serving God isn't about personal pride or achievements, but about letting God work through us. James 4 verse 10 uthi, humble yourselves before the Lord and he will lift you up. Esibini ufunde into yobana forgiveness and reconciliation. Umthandazo kaSamuel ndinayo into ethi wamnceda uPhilip khona ukuze azibone and recognize his own faults. Atshintshe le perspective yakhe. Ephesians 4 verse 32. Ephesians 4 verse 32. Okay. Uthi be kind and compassionate to one another, forgiving one another just as God did. Then esithathu, God's protection and purpose. Their near-death experience ibakhumbuze okoba God was in control and had a greater purpose for their mission. Giving glory to God and not ourselves. Because uPhilip focus yakhe was based on what he had done with testimony yakhe. But later he understood that the testimony yakhe should not be about him, but should highlight what God had done. Ngoba uPhilip lo sekubonakala ubana yayingumuntu owayenomna kakhulu. 1 Corinthians 10 verse 32 verse 31 uthi, so whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God. Kule nto ke kaSamuel inganathi singafunda kwistory sika Philip and Samuel that yonke into esiyenzayo masiyenzele eluzukweni lwenkosi. Simngcwabe umna kodwa ugqabe uYehova in everything. Khona ukuze uThixo ngathi abe nokuzobiseka. Amen. Amen.